Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi'llezî ceale salâtel cum'ati min şeairil İslâm ve faradaha alâ ümmeti Muhammedin aleyhissalâtu vesselâm. Litekûne mukeffireten liz-zunûbi ve mutahhireten lil-âsâm. Neşhedü en lâ ilâhe illallâhu vahdehu lâ şerîke leh, ellezî yukrimul mu'minîne vel-mu'minâti bi ru'yeti cemâlihi fî dâris-selâm. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve resûluh el-meb'ûsu bid-da'veti ve hiye ilâ dâris-selâm. Sallallahu teâlâ aleyhi ve alâ âlihi ve evlâdihi ve ezvâcihi ve ashâbihi ve etbâih ve hulefâihir-râşidînel-mürşidînel-mehdiyîne min ba'dih ve vuzerâihil-kâmilîne fî ahdih. Hususan minhum alel-e'immeti hulefâi Resûlillâhi alel-tahkîk, emîril-mu'minîne hazreti Ebî Bekr ve Umer ve Usmân ve Alî ve alâ bakiyyetis-sahâbeti ve't-tâbi'în ridvânullâhi teâlâ aleyhim ecmaîn. Eyyühel-mu'minûnel-hâzirûn, ittaqullâhe ve ati'ûh, innallâhe ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlellâhu teâlâ fî kitâbihil-kerîm, Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm. İnnâ enzelnâhu fî leyletil kadr. Ve mâ edrâke mâ leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ bi'izni rabbihim min kulli emrin selâm. Hiye hattâ matla'il fecr. Sadakallahul azim. Pek aziz ve muhterem musulmanlar, aziz cemaat, bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı Qadir gecesi haqqında olacaqtır. Sayğılı ve ürmetli cemaat, mubarek Ramazan ayınıñ soñuna yetiştik ve yaqında bu yüce ve muqaddes aynen sağlıqlaşacaqmız. Bunıñ içün bu mubarek aynıñ soñ künlerini ve gecelerini özümiz içün eñ büyük faydanen keçirmek kerekmiz. Afsus ki, bu gecelerniñ emiyetini ve degerini adamlarnıñ çoqusı añlamaylar ve ğafil bir şekilde bu gecelerni yastıqlarnıñ üstünde keçireler. Amma eger de Allah berecek nimetlerini ve savaplarını aqtınen añlap olsaq ediler, bu gecelerniñ bir daqqasını bile uyqunen keçirmez ediler ve atta bu gecelerniñ iç bir vaqıt bitmemesini ister ediler. Bir keresi Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm İsrail oğullarından Dört mubarek adamnıñ Yüce Mevlâmızğa iç qarşı kelmeden 80 yıl ibadet etkenlerini añlatqan. Bunı diñlegen sahabeler ayret ettiler ve allarını begendiler. Bu esnada Peyğamberimizge, aleyhisselâmğa, Cebrail keldi ve oña vahiy ketirdi. Peyğamberimiz aleyhisselâm dedi ki, Yüce Alla ümmeti ayret etken şeyden daa hayırlı bir müjde berdi. Ve hutbemniñ başında oquğanım Qadr suresini oqudı. Doğrusı, biz onı, yani Quran-ı Kerimni Qadir gecesinde endirdik. Sen Qadir gecesiniñ ne olğanını bilesiñmi? Qadir gecesi biñ aydan daa hayırlıdır. Melekler ve Ruh, Cebrail, er iş içün o gece ener ve enerler. O gece tañ yeri aydınlanğanına qadar selâm etmektir. Bu müjdeni alğan sahabeler pek quvandılar ve böylece bir gece içinde 80 yıllıq ibadetniñ savabını qazana bileceklerini añladılar. Muhterem cemaat, sevimli Peyğamberimiz Muhammed Mustafa, salâllahu aleyhi ve sellem, Qadir gecesiniñ vaqtı aqqında hadis-i şeriflerinde bizlerge böyle buyurğan edi, Qadir gecesini Ramazan ayınıñ soñ on kününde tek gecelerinde qıdırıñız. Müslim rivayet etken başqa bir hadisinde ise, Qadir gecesiniñ Ramazan ayınıñ 27-nci gecesinde olğanını haber bere. Sevimli Peyğamberimiz aleyhisselâm bir de Qadir gecesiniñ alâmetlerinden haber berip, bizlerge böyle buyurdı, Qadir gecesi açıq ve güzel bir gecedir. O gece ne sıcaq, ne de suvuq olur. O geceniñ sabasında küneş zayıf ve qırmızı olıp çıqa. Allahu Teala bu geceni epimizge ibadetnen keçirmege nasip ve müyesser eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ qâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ quri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillâh, elhamdülillâh, elhamdülillâhi hamden kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safiyy. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmira, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammed ve alâ Allahümme barik alâ Muhammed ve alâ İbadallah, İnnallâhe ye'muru bil-adli vel-ihsâni ve itâi zil-qurbâ ve yenhâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi ye'izukum leallekum tezekkerûn. Sayğılı musulmanlar, aziz cemaat! Hacılıqqa barmaya istegenler bazarertesinden başlap bizim müftiyatımızğa muracaat etsinler. Bu yılki acılıqnıñ fiyatı 2600 dollardır. Elbette ki, mutlaqa istegenler muracaat etsinler. Pasportlar azır olmasa, pasportlarnı yapmaya başlasınlar, çünki vaqtımız pek az. Allahu Teala cümlemizden razı olsun, yapqan ibadetlerimizni, tutqan orazalarımıznı, vergen iftarlarımıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin.